بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Lelo tuli juzu number 9. Juzu number 9 imene ikupezeka mu suratul A'raf komanso yakatera mu suratul Anfal. Nge mu suratul Al-A'raf ndi suranso yayikulu kwambiri imene muli nkhani zikulu nkhani zosiyana makamaka nkhani za aneneri komanso atumiki amene anatumizidwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala pofuna kumutonthoza mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam pa mavuto amene amakumana nawo pa Makka nthawi imene amalalikira ulaliki wake, chifukwa chonena kuti anthu ambiri anali akumutsutsa makamaka achibale ake, anali akumutsutsa komanso kumukanira uthenga wake wa Chisilamu, ndipo m'malo mwake ndikumanchita chipongwe, kumamunenera mawu onyasa, kumampasa mayina onyasa, kumanena kuti ndi openga, mpeki komanso wamisala zambirimbiri zimene amamunena mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Choncho Allah subhanahu wa ta'ala pofuna kumutonthoza kuzimenezi amamukambira nkhani za atumiki komanso aneneri amene anabwera kale iyeyo asanabwere, ndipo amamufotokozera mmene anthu aneneri amenewa ankawatsutsiranso aneneri awowo, ndi cholinga chonena kuti mtumikiyo asamaone ngati kuti mavuto amenewa oyamba kuwaona ndi iyeyo iyayi. Choncho mu suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala wayamba ndi kufotokoza nkhani ya bambo athu ndi mayi athu, bambo athu Adam ndi mayi athu Hawa, zomwe zinachitika komanso kukanira kwa shaitani Iblis kupanga sawacha kwa bambo athu amenewa, komanso ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala anamuuzira Iblis kuti atuluke ku janna, ndi zonse zimene zinachitika. Komanso pambuyo pa zimenezo Allah subhanahu wa ta'ala wayamba kufotokoza za aneneri amene anabwera pambuyo pa Adam kuyamba kufalisa uthenga wa Chisilamu, makamaka uthenga wa tauhidi wote anthu azimpembeza Allah subhanahu wa ta'ala mulungu mmodzi yekha. Ndiye wafotokoza nkhani ya Nuhu alayhi salatu wassalam, komanso wakafotokoza nkhani ya Saleh kuti Saleh anatumizidwa ndithu kwa mtunduja wa Thamud. Mtundu wa Thamud ndi kumene ndithu anatumizidwa mkulu amene Saleh alayhi salatu wassalam, mote Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula kunena kuti wa ila Thamuda akhahum Saliha, ndithu kwa Thamud, mtundu wa Thamud tinatumiza mbale wao Saleh. Yusi akunena kuti mbale wao Saleh, kusonyeza kuti zimene kukumana nazo iwe Muhammad lero achibale ako kumakunkanira zinachitikanso mbuyomo titatumizira anthu a Thamud mbale wao ndani Saleh. Komanso wa ila Adin akhahum Huda, komanso Adi, mtundu wa Adi tinatumiza mbale wao Hud, nawonso anawakana chimodzi. So wakamba ndithu nkhani za aneneri angapo. Ndiye chakumapetopeto ndikumene supano wayamba kufotokoza nkhani ya Musa alayhi salatu wassalam. Ndi nkhani yonena kuti Allah waifotokoza ndithu makamaka gawo limene Musa alayhi salatu wassalam amalalikira uthenga kwa Firaun la'natullahi alayhi. Ndiyeno ndizonena kuti nkhani ya Musa alayhi salatu wassalam ili ndi magawo awiri. Gawo lina limene tikambirane lero limene ndi ulalike umene Musa alayhi salatu wassalam amapereka kwa Firaun, ndipo gawo lina ndi gawo limene mabanu Israeli adayamba kumutsutsa Musa alayhi salatu wassalam. Anthu amene anapulumuka kwa Farao aja ndi Musa, kenako atafika pabwino kuyamba kumutsutsa Musa alayhi salatu wassalam. Sono nkhani imeneyo tizayiona bwino insha Allah majuzo amene akubwerawa. Koma lero tiyang'ane ulalike umene Musa alayhi salatu wassalam adapeleka kwa Firaun, kuti kodi kukambirana kumene kunalipo pakati pa Musa alayhi salatu wassalam ndi Firaun kunali kotani. Chabwino ndiye uthenga wathu wa mujuzu number 9 lero lino ukuchokera mu suratul A'raf makamaka pa aya 103 pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها. kunena kuti ndipo pambuyo panenera amene takutchulira aja tidatsitsa tsopano pambuyo pa iwowo tidamtumiza Musa alayhi salatu wassalam, tidamtumiza Musa ndi zizindikiro zathu kuti apite kwa Firauna ndi nduna zake. Fadhalamu biha, ndipo nditu iwowo Firauni komanso nduna zake anazikana zizindikiro zimenezi, anaukana uthenga umene anabweresa Musa alayhi salatu wassalam. Fandhur kaifa kana aqibatu almufsidin, choncho taona mavuto kapena kuti taona mmene analili matero a anthu amene anali owononga. Aya ikuyamba choncho kunena kuti ndithu Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo pa atumiki achina Nuh, Salih, Hud komanso achina Lut, achina Shuaib. Muliso nkhani ya Shuaib mu sura imene tizayikamba insha Allah mu juzu 12, tizayikamba bwinobwino. Atumiki onsewa atapita nditu padatumizidwa Musa alayhi salatu wassalam kupita kwa Farao komanso ndi nduna zake ila Firaun. Akamanena kuti Firaun ndi mfumu iliyonse imene imalamulira ku Egypt nthawi imeneyo imatchulidwa dzina limeneli kuti ndani? Firauna. Ndi Allah akunena kuti wa malaihi, komanso nduna zake, yani ashrafu qaumihi, amene wawo anali anthu amene anali mikateya kapena kuti mikhulang'ona, anthu olemekezeka amene anali chifupi ndi Firaun. Uthenga unso umapita kwa iwowo. Ena nkumafunsa kuti chifukwa chani Allah akutchulanso nduna za Firaun. Takhsisu imene ichitika pamene pakuti kuatchulanso kuzitchulanso nduna zimene zizi ndi chifukwa chonena kuti li anna min addahum kal atba'i lahum, chifukwa chonena kuti amene wawo ndi amene anali ochuluka komanso amene anali ngati anthu amene amamutsatira ndani? Firaun. Anali ngati a praise team, amayinde bwana a Firaun. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala amayenera kuti nawonso atani uthenga uwafike, chifukwa zizatheka Firauna kumwalira iwaje ndi ukhalabe kuti ali moyo akhoza kumanga upitiliza chani legacy yowonongeka ya Firauna ija, chifukwa choti anali chifupi chilichonse chimene Firauna amayankhula iwo amamvetsera. So zinali zofunikira kuti uthenga unso ukafike kwa nduna zake. Ndiye akunena kuti fadhalamu biha, komano kadhabu biha, anthu aja adakana uthenga umenewu. Ndipo kukana uthenga umene kuku huwa asdaqu sidq, chifukwa chonena kuti unali uthenga owona weniweni. Ndiyeno imene makaichulidwa kuti dhulmun adhim, ndi kupondereza kumene kuli kwakukulu. Munthu akanile uthenga umene uli wowona, anthu akupulalikira ulaliki zoona zenizeni, iwe ndikumakanira sizoona zimenezo, ndizaboza zimenezo. Ndithu uko kumakhala kupondereza kwakukulu. Ndipo zinanenedwanso ndi omasulira ena mamufasirina kunena kuti dhalamu nnasa bisababiha lamma sadduhum anil imani biha, kunena kuti Firauna adawapondereza anthu chifukwa chonena kuti iyeyu amawakaniza anthu, amawatsekelezera njira ya anthu yoti anthu ajamwina nkupeza imani, kupeza chikhulupiriro chenicheni chochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au dhalamu anfusihim bisababiha, komanso tikhoza kunena kuti anazipondereza okha chifukwa chokana utenga umene adabweresa Musa alayhi salatu wassalam. Ndi Allah subhanahu wa ta'ala akumuuza mtumiki kunena kuti fandhur kaifa kana aqibatu almufsidina, taona iwe Muhammad tsopano mmene analili matero a anthu amene anali owononga. Nihayatu amrul mukadhibina bil ayat, matero a anthu amene anali kukanira maaya a Allah subhanahu wa ta'ala. Alkafirina biha, amene anali kuchitira ukafiri maaya amene wakumawakanira. Wahiya ma fi akhirul qissa min ighraq Firauna wa junudihi, nkhani imene iyi ndi imene ili kumapeto kwa nkhani ya Musa alayhi salatu wassalam, kuena kuti pamapeto pake onsewa awa anamira madzi, anawonongeka ndi madzi amene nditu anawatsekera pa nyanja. Ndiyeno Musa alayhi salatu wassalam chifukwa choti anali mneneri, atamva uthenga sana wilingule,
atamva utenga utapi akuyenera kupita kwa Firaun sana welingule iyai koma anapita ndithu kwa Firaun kuyamba ukamulalikira nkambirano unayenda motani akuti waqala Musa ya Firaun inni rasulun min rabbil alamin. Musa alayhi salatu wassalam atafika kwa Firaun anangofikira direct kunena kuti iwe Firaun nditu ine ndintenga wochokera kwa mbuye wa zolengedwa zonse, mursalan min rabbil alamin ajma'in, inenda tumizidwa kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mbuye wa zolengedwa zonse, ndipo inu mukuyenera mutsatire zimenezozo mulandire utenga umenewo. Haqiqun ala alla aqula ala Allah illa alhaq qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum fa arsil ma'i bani Israil. Sizilizoyenera kwa ine kuti ndiziyankhula zinthu zabodza kwa mbuye wanga, ndikuyenera kumanga uyankhula chilungamo chochokera kwa mbuye wanga Allah subhanahu wa ta'ala. Ndabwera ine ndi zizindikiro zoonekera kuchokera kwa bwana wanu Allah subhanahu wa ta'ala, choncho ndipatse ana a Israeli ndizinkanawo ku Kenani. Mmene momwe ndi mmene Musa alayhi salatu wasalamu anamuuzira Firaun. Ndiyeno Firaun atamva utenga umenewu chifukwa chonena kuti anali munthu wozikweza kwambiri, adayankhula kunena kuti qala pa aya 106 sopano qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin, kunena kuti iweyo ngati ukunena kuti wabweretsa china chake chimene chachokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala chizindikiro, ngati ukupanga claim choncho basi ubwerese tichione panopa ndipo tikire umboni kuti izi zakutionesa apa Musa zindizenizeni ndizochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zitachitika chonchija pa aya 108 Allah subhanahu wa ta'ala, pa aya 107 Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akuti Musa alayhi salatu wassalam kenako anaponya ndodo yake pansi ndipo inazasanduka chinjoka chachikulu, hayatun adhimatun min dhukuri alhayat, chinjoka chachikulu chimene chinali chachimuna, chimene ataponya pansi ndodo yake ija chinazasanduka chinjoka chachikulu chimene chili chachimuna, ndipo wina aliyense ndithu amatsimikiza umayiona ndithu kuti imene iyi ndi njoka ndithu. Hayatun mubin kaunuha hayya fi tilka alhal amrun mur'i dhahirun wadih la labasa fi, aliyense amaona kuti ndi njoka adi imene imaonekera njoka, ndipo panali kunena kuti kapena angopanga zina zake kuti zioneka ngati njoka, hayi ndithu inali njoka ine mmene mumayidziwira njoka muja, atangoponya ndodo pansi inazasanduka chani njoka. Ndipo nthawi imene iyi akuti chinjoka chimene chichi mpakana chimatani chimatulusa lilime lake komanso chimamuyang'ana Firaun kumamuopseza khala ngati chifuna kumumeza, moti mpakana Firaun anachita mantha ndithu ndikuthawa ndikudumpha pamene anakhala anagwidwa ndithu ndi mantha. Ndakuna kuti wanazaa yadahu fa idha hiya baydau linnadhirin, ndipo kenako anatulutsa mkono wake ndipo unazapezeka kuti watani wakhala woyera kwa anthu onse amene amauona, ndipo adatulutsa dzanja lake pompo lidakhala loyera lowala kwa aliyense amene amatani amaliona. Allah subhanahu wa ta'ala anazamuza kuti utenge dzanja lako lo ndiye ulowese mu mkanjo mwako kenako utulutse, ukangotulutsa likhala loyera. Ndiye zinachitikadi zimene zija aliyense amene amaona nthawi imene yoyo amatani amayikira ndithu umboni kuti baydaun tatala'la nuran yadhharu likulli mubsir duna an yakuna biha baras, kwena kuti ndithu dzanja lija linatuluka mkono kapena kuti mkanjo wa Musa lili lowala kwambiri lonyezimira loti aliyense amene amayang'ana ndithu amayikira umboni kuti oye ndithu dzanjali likuyera ndithu. Zinali zodabwisa. Ndiyeno zitachitika zimene zija pa aya 109 tsopano akuyankhula Allah kunena kuti qala almala'u min qaumi fir'aun inna hadha lasahirun alim, kunena kuti qala almala'u, mmodzi mwa anthu amene yani al-ashraf
anthu olemekezeka nduna za Firauna zitaona zimene zizi kuti njoka yasanduka chani, yasanduka ndodo yasanduka njoka, komanso mkono wake kungoyika mkanjo kutulusa chonchi wasanduka wonyezimira, adayankhula kunena kuti inna hadha la sahirun alim, kunena kuti ndithu uyu Musa uyu ndi mfiti amene ali ndi ufiti ndithu wamphamvu kwambiri, ndi wamphamvu kwambiri pa nkhani zokhuzana ndi ufiti izi. Uwu ndi ufiti woonekera, uwu ndi ufiti weniweni uwu. Zimenezo zana zayankhula ndani? Nduna za Farao. Tonse tikudziwa kuti dziko lingati likuonongeka ndi chifukwa cha anthu amene amazungulira chani, atsogoleri. Chimene chimakhalapo akuti andichite kukhala wabwino, kuchawo timati andende joambone, basi kumafuna kuti uoneke kuti iwe ndi smart, ndi munthu wabwino kwambiri kwa mtsogoleri, basi ndikumapereka maganizo olakwika kwa atsogoleri aja, umapezeka kuti atsogoleri basi amba kukhala anthu oyipa, anthu ankhanza chifukwa cha iweyo maganizo amene ukupereka. Apanso taonani munthu amene uyu ndithu ndi amene akuyankhula kunena kuti basi ufiti umene bwana ndi ufiti musaope, Musa ayikungoti ndi mfiti kwambiri. Nduna kuyankhula zimene adawu ndi wamatsenga uyu wodziwa kwambiri, sikuti mudabwe zimene zizi iyayi. Ndi anapitiliza kunena kuti yuridu an yakhrujakum min ardikum famadha ta'murun, kunena kuti amene yuti cholinga chake akufuna kukusamutsani mdziko mwanu. Iyeyo chimene akufuna apapo basi anthu akhulupirira akhale mfumu muno mu Egypt muno, kenako inu akutulutseni muno. You see, nduna basi akuti kuyikira mang'ombe ndi cholinga choti ioneke bwino kwa ndani, kwa mfumu Firaun. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiyeno nduna ina inazayankhula kunena kuti qalu arjih wa akhahu wa arsil fil madaini hashirin, kunena kuti tamusiyeni pang'ono Musa ayo ndi m'bale wake, chifukwa anali limodzi ndi Haruni, osawapha iyayi, komano kuti mwauze anthu onse m'mizinda kuti tisonkhane tsiku lakuti tikumane limodzi, Musa mbali iyo ife mbali ino, anthu ochokera m'mizinda yonse. Pa aya 112 ndakuti ya'tuka bikulli sahirin alim, kuti akubweretsere wamatsenga aliyense amene ali wodziwa kwambiri. Apapa chimene anagwirizana tsopano chonena kuti iweyo ngati uli dolo pa matsenga pa ufiti, ndiye kuti ifenso tisonkhanitsa afiti athu m'mizinda yonse tikumane tsiku lakuti akuti ya'tuka bikulli sahirin alim, mfiti aliyense amene ali dolo wa ufiti ndithu ife titani timbweretsa kuti upikisane ndi chani, ndi Musa. Ndiye wajaa as-sahratu fir'auna qalu inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin, aya 113. Akunena kuti afiti a Firaun adayankhula kunena kuti faba'atha fil madaini hashirina wajaa as-sahratu fir'aun, ataitanitsa afiti aja, nazapezeka kuti adazayankhula kunena kuti kodi ifeyo tipeza chani, tipeza malipiro ngati titampambana pa Musayu, mutipasa mphoto? Ndiyeno Firauna adazayankhula kunena kuti naam wa innakum laminal muqarrabin, qala naam wa innakum laminal muqarrabin, aya 114. Firauna anazankha kunena kuti ndithu ndichoncho, ndithu inuyo inna lakum la ajran, muli ndi malipiro, wa innakum ma hadha al ajr al matlub minkum la min al muqarrabin ladaina wa addahum bil manasib, kunena kuti ndipo ndikupasani mphoto mukangopambana matsenga amenewa, komanso mukhala oyandikirana chifupi ndi ineyo Firauna. Nthawi imeneyo munthu kuti amuyandikire Farao azigwira ntchito mu ofisi yake, ndiye kuti munthu ameneyo ndi wolemekezeka kwambiri. Ndiye Farao apa alonjeza afiti amenewa kuti inuwe mukangokwanisa kumugonjetsa Musa pa matsenga amenewa, ndiye kuti mundiyandikira ineyo, komanso akuti anawalonjeza
wa'adahum bil manasib, anawalonjeza maudindo kuti basi ndikupasani maunduna, ndikupasani maudindo chanchani zambiri mbiri. Ndiye zitachitika zimene zija, basi kenako Musa alayhi salatu wassalam anazafika pabwalo. Kenako ndiyeno afiti anazayankhula kunena kuti pa aya 115, qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin. Anangofunsa kuna kuti iwe Musa apa takumana sono tipikisane pa matsenga, ndiye tiyambe ife kapena uyambe ndiwe. Ndiyeno Musa alayhi salatu wassalam anazauza anthu aja kuti qala bal alqu, aya 116 kunena kuti iyayi qala alqu, inuyo taponyani zoponya zanuzo. Chifukwa chona kuti afiti aja anandi timitengo timene amati akaponya pansi timasanduka tinjoka ting'ono ting'ono. Ndiye Musa anauza kuti basi inuyo ponyani zanuzo ndipo musatani musadandaule. Musa alayhi salatu wassalam samatekeseka china chilichonse, ndipo samajejema. Ndiye anauza kuti yambani inuyo tione. Ifwa muzika nati ayambe Musa mwina akana waopyeza anthu aja ndi kuchita mantha ndi mpikisano osachitika, koma anauza kuti ayambe iwowo. Kenako Musa aone ngati pali chimene chingachitike kwa Musa alayhi salatu wassalam. Kenako ndiye Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza pa aya 117 kunena kuti wa auhaina ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun, kunena kuti kenako ife tidamuuza Musa alayhi salatu wassalam kunena kuti aponye ndodo yake. Ponya ndodo yako, pompo iyo idammeza za matsengazo. Atangoponya ndodo Musa pansi, inazasanduka chinjoka chachikulu kuyamba kummeza ti uje tinjoka ting'ono ting'ono timene anaponya afiti achani a Firaun. Zitachitika zimene zija akuti fawaqa alhaq wa batala ma kanu ya'malun, kunena kuti choncho choonadi chinayimirira kapena kuti chidatsimikizika ndipo zidapita pachabe zomwe ankachita afiti a Firaun. Faghulibu hunalika wanqalabu saghirin, aya 119. Choncho adagonjetsedwa pamenepo nakhala anthu onyozeka. Azangochitika zimene kuti chinjoka chamba kummeza tinjoka tating'ono ting'ono tija, onse basi anagwa nkhongono kuti hi taonani. Onse basi mitu kuyima kuti sono pamenepa tinena kuti chani ife ndiye tinaitana madolo au fiti Misri yonse, Egypt yonse kuti apikisane ndi uyo Musa ayo. Ndiye apa kungoponya ndodo yake tinjoka tonse kumezedwa. Pamenepa ndiye tizipanga bwanji. Nthawi imene iyi ndi imene wa ulqiya as-saharatu sajidin, akuti kharru sajidin lam yatamaliku anfusahum mimma ra'aw li'annahum kanu ya'rifuna sihra at-takhayyul wa hadha laysa min. Kunena kuti nthawi imene iyi afiti onse anagwa pansi kugwesa sajida, kupereka ulemu kwa Musa alayhi salatu wassalam. Zitangochitika zimene zizi onse basi sajida pansi. Qalu amanna bi rabbil alamin, aya 121. Ndipo atazayankhula kunena kuti ndithu ife takhulupirira kwa mbuye wa zolengedwa zonse, Rabbi Musa wa Harun. Swarahu bi annahum amanu bi rabbil alamin, Rabbi Musa wa Harun. Anazayikira umboni ndi kutsimikiza kuti iwo akhulupirira kwa mbuye wa zolengedwa zonse, mbuye wa Musa ndi Harun, li alla لئلا يتوهم متوهم من قوم فرعون المقربين بالإلهيته أن السجود له. Chimenada yankulira mawa amene wawa ndichonena kuti awa amene anali a Farao, anthu a Farao komanso Firauna mwene wake asaganize kunena kuti sajida imene amapanga pamene papaya amampangira Firauna amene amazitchula kuti ndi mulungu. Chifukwa abwezi Firauna atamba kuna kuti maona afiti anga andigwadirabe tu ine ngakhale iwe Musa wapangisa kuti chinjoka cha chiuje chindodo chako chisanduke njoka ndikumeza chinjoka ta afiti, koma afiti andigwadirabe ine taona. Ayi
afitiwa pamene papa utatapanga sajida imeneyi adazayankhula kunena kuti takhulupirira kwa mbuye wa zolengedwa zonse rabbi Musa wa Harun, mbuye wa Musa ndi Harun, osati Firauna ayi. Ndiye zitachitika zimene zizi Firauna anapya mtima. Pa aya 123 Allah akutiuza kunena kuti qala Firaunu amantum bihi qabla an adhana lakum. Firauna adayankhula kunena kuti mwankhulupirira bwanji Musa ndisanakupazeni pepani. Firauna adayankhula kunena kuti mwankhulupirira chotani Musa ndisanakupaseni chilolezo choti mutelo. Inna hadha lamakrum makartumuhu fil madina litukhrijuu minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Nditu iyi ndi ndale imene mwayichita mu mzinda uno wa Egypt, inuyo afiti mwapangana ndi Musa kuti muwatulutsemo eni mzinda, koma posachedwa apa mudziwa zimene ndikuchiteni. Musa Firauna adayankhula choncho kunena kuti inuyo izizi mwachita kupangana ndi Musayo kuti mundiyaluse ine ndi cholinga choyenera kuti kenako basi inu mukhale mafumu, ine ndi anthu anga tituluke mu Egypt muno, komano mudziwanso zimene zonse zitheka. Anali munthu wozikweza kwambiri Farao, hivi nikayankhulidwe kake kanali kozikweza. Ndipo aya 123 akuyankhula pa aya 124 akuyankhula kunena kuti la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. Ndithu ndikudulani manja anu komanso miyendo yanu min khilafin, malo mbali zosiyana. Ndikakudulani mkono wa manzere ndiye kuti mwendo ndikudulani mwendo wa manja, kapena ndikakudulani mkono wa manja ndiye kuti mwendo ndikudulani mwendo wa manzere. Min khilafin wala usallibannakum fi judu'i nakhla. Ndipo kenako thumma la usallibannakum ajma'in, ndipo kenako ndikupachikani nonsenu pantanda. Chilango choopsa kwambiri chimene Firauna adapereka tsopano kwa ndani? Kwa afiti. Komano afiti sanatekeseke. Atayankhula zimene zozo Firauna, afiti anazayankhula kunena kuti qalu inna ila rabbina munqalibun. Nditu ife kwa Bwana wathu Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumene timadalila. Qalu inna ila rabbina raghibun. Nditu ife kwa Bwana wathu ndikumene timadalila, ndikumene tizabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye konkobwerera kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa Firauna amaganiza kunena kuti akhulupirira afitiwa ndi kuti pakhale chilolezo chochokera kwa ndani? Kwa Firauna. Wa hadha min su'u ra'yi. Awo ndi maganizo ake oyipa, kapena kuti opoyira amene anali nawo Farao, kuti ineyo basi kuti awawa akhulupirire akuyenera atenge chilolezo kwa ine. That's why amana kuti amantum bihi qabla an adhana lakum, kuti mwankhulupirira iyeyo nsanakupaseni ine ujeni chilolezo. Nkhani ya iman, innal imana bil haqqi la yahtaju ila idhin ahad. Timanena choncho kuti nkhani ya chikhulupiriro choonadi si kulilanso kuti wina wake aloleze iyayi. Lianna fihi najatun nafsi, chifukwa mmenemo muli kupambana kwa mzimu, wa fi tarkihi halaki. Tsono munthu akangosiya chikhulupiriro chimenechi ndiye kuti muli chani? Muli chiwonongeko. Choncho palibe chifukwa chonena kuti Firauna apereke kai chilolezo kwa anthu kuti yeyo akhulupirire iyayi. Ndiye afiti anazayankhula kunena kuti ife kwa Mulungu ndiko nkobwerera, kamotipa tizabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Anazamaliza ndi dua imene yoyo afite Farao imene adayankhula kunena kuti komatu palibe choyipa chimene waona mwa ife sitidachite choyipa chilichonse, sitinakunyoza iwe Farao, kupatula kuti tangokhulupirira illa an amanna bi ayati rabbina, kupatula kuti tangokhulupirira
zizindikiro za mbuye wathu Allah subhanahu wa ta'ala lamma ja'atna muntawi imene zatidzera rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin. Allah tipatseni ifeyo chipiliro sabr komanso imfa itipeze ukutile asilamu ogonjera mwaino. Zimene zozo ndi zimene adayankhula ndani, ndi zimene adayankhula afite amenewa amene nthawi iyi anakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyeno nkhani imene timafuna tikambe makamaka mfundo pa maaya amene tayankhulawa ndionena kuti izifika nthawi yonena kuti munthu ndikugonjera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndizotheka m'bale wanga wa Chisilamu iwe umapanga zoyipa machimo, ndizotheka ndithu kulapa ndikubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndikukukhululukira machimo ako. Zimenezo zinachitika mbuyo kwa anthu amene anali woyipitsitsa, kenako anazapanga tauba ndikubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndikukhala anthu abwino. Zinachitika kwa achina Umar ibn al-Khattab, munthu amene asanalowe Chisilamu Makka yonse imadziwa, asilamu onse amakhala amantha, asilamu amakanika kupempherera pa Kaaba kumuopa Umar ibn al-Khattab kuti awamenye. Munthu amene analimba mtima ndikunyamula mpeni wake chikwanje chake ndikunena kuti lero ndikukamupha Muhammadi ndipo kenako inenso ndizipha, kunena kuti basi bolani amene yuyu ndithane naye. Komano taonani Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu akulowa Chisilamu ndi aya imene yaulengedwa kunena kuti ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allahu akbar. Sitidabwerese Qur'ani kwa iwe Muhammad kuti chikale chipinjo kwa anthu, kuti winake basi azibizika mwakuti kuboweka. Pompo Umar ibn al-Khattab kulowa Chisilamu. Kulowa Chisilamu ndikukhala so shujaa, kukhala tsopano mkateya akatundu womanga ndi mawaya tsopano a Chisilamu, ndikukhala number 1 Umar ibn al-Khattab. Nthawi yomweyo ndikupita pa Kaaba ndikulengeza ndalowa Chisilamu. Ndipo zimanenedwa kuti Umar atalowa Chisilamu amaenda khomo ndi khomo kumagogoda kwa anthu amene amazitenga kuti ndi makaigoni apa makao okanirawo. Mwanja Abu Jahal anapita kukagogoda kunyumba kwawo go. Bwanje Umar ndalowa Chisilamu. Kumuuza choncho Abu Jahal face to face, ndalowa tu Chisilamu upanga cha. Kuchoka pamenepo kupita nso kwa wina kwa achina Al-Walid ibn al-Mughira. Ase ndalowa tu Chisilamu upanga bwanje. Yemweyo ndikuwauza Islamu tiyeni pakaba tikaswali. Nthawi imene akusamuka ndikulengeza amene akufuna kuti amwalire andisatire uku, ndikusamuka inena kumachita kuti ena amasamuka mobisa kulimba mtima tsopano pambuyo pona kuti walowanso Chisilamu. Ndizotheka iweyo kusintha from west kukhala munthu wabwino. Zinachitika ndachi na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mpaka nakukhala munthu wonena kuti khalifa wa namba 2 pambuyo pa mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka na mtumiki ndikuyankhula hadithi yonena kuti wa ashadduhum fi amri llahi Umar. Nanga tipali wamphamvu munthu wolimba pankhani ya malamulo ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Umar. Ndipo mwezi uno wa Ramadhani, especially mwezi wa Ramadhani, ndi umene umatiphunzitsa ifeyo tinani nakale kuti umene umatiphunzitsa kuti nzotheka munthu kusintha from kupanga ntchito zoyipa ndi kumapanga ntchito zabwino. Ngati munthu ukukwanitsa ndithu kusiya machimo mwezi wa Ramadhani 1 to 30, chingalepherese ndi chani kusiyiratu moyo wako wonse. Taonani apa afiti Farao akugonja ndithu ndikukhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakhafuna lawmata la'im, sakuopanso china chilichonse ila Allah rabbil alamin, kupatula kuti akumuopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akumuuza face to face Firaun kuti ukhoza kutipachika pa mtanda apa, ukhoza kutipa, koma tonse tizabwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zimafunika choncho ndithu. Panali achimwanja Khalid ibn al-Walid, ngati Asilamu pa nkhondo ya Uhud anazunzika kwambiri kuphedwa ndi chifukwa cha Khalid ibn al-Walid.
amene analiwa mphamvu kwambiri, anasakaza asilamu ambiri mbiri pa Uhud. Koma taonani Khalid ibn Walid analowa Chisilamu ndi kukhalanso komanda wamkulu wa chipembedzo cha Chisilamu, pakana kupasidwa dzina loti Saifullah, lupanga la Allah subhanahu wa ta'ala. Nda amenenso mpaka tsopano anagonjetsanso maufumu ambiri mbiri achikafiri, ndipo komanda wake anali Khalid ibn Walid pambuyo poti walowa Chisilamu. Ndipo amaonetsetsa kuti alimbaneso ndi wina aliyense amene akulimbana Chisilamu pambuyo poti iyeyo watani walowa Chisilamu. Mpaka na nthawi zina mtumiki akamatumiza Khalid kuti akupita kandi kokalalikira, amamuza kuti ya Khalid, iwe Khalid, iweyo kumene ukupitako ukupita da'i la muqatila, ukupita kumeneko kukapanga dawa osati ukamenya nkhondo. Ndizote achina Ikrima ibn Abi Jahali, bambo wake anafera ku kafiri, iyeyo analowa Chisilamu. Ndizotheka ndithu munthu kusintha kubukala wokwira ntchito zabwino. Uthenga umene ndi umene timafuna ndithu tikambirane tsiku la lero, makamaka pophunzira maphunziro amene taphunzira, poyang'ana maphunziro amene tikupeza pa mkambirano, komanso kukambirana pakati pa Musa ndi Firaun, komanso kukhulupirira kumene afiti anakhulupirira kunkhulupirira Musa pambuyo poti aona zizindikiro zodabwitsa. Ndiye takambanso nkhani yokhuzana kuti pena atsogoleri amaonongeka chifukwa cha anthu amene azungulira. Taonanso maaya mmenemu, tikhozanso kuona aya ya imene timalizira apapa, aya 127, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza kuti afiti aja atakhulupirira chonchija, waqala almala'u min qaumi fir'aun, munthu mmodzi wochokera mwa anthu a Farao anayankhula, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, inu Farao inu mumusiya Musa ndi anthu ake kuti abwerese chisokonezo mdziko muno, ndipo akusiye iwe ndi milungu yako yomwe ife timayipembeza. Ife timakupembeza iwe, basi tiyambe kupembeza mulungu wa Musa. Qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun. Maona zokha zichatimanena zija anthu ozungulira mtsogoleri ati aoneke abwino, ati ino bwana ino mulola basi kuti Musa ayu basi choncho asokoneze, ife tisiye kukupembezani inu Farao, tiyambe kupembeza mulungu wa Musa, mulola zimenezo ino abwana. Ndipo ti Farao anali wozikweza kwambiri, anazayankhula kuti sanuqattilu abna'ahum. Mawu amene wagwiritsa ntchito Allah subhanahu wa ta'ala pamenepa kuti sanuqattil akutanthauza kuti tipha ana awo achimuna ndi kuwasiya amoyo ana awo achikazi. Ndithudi ife pa iwo tili ndi mphamvu zochuluka. Kupha kumene amapha pamenepa ndi kupha kusakaza kwambiri, chifukwa chake Allah anagwiritsa ntchito mawu kuti sanuqattilu. Zikanatheka kunena kuti sanaqtulu, komano ku Chiarabu mawu akabwera ndi shadda choncho, ndiye kuti pamenepopo pakukambidwa pakutanthauza kuti pachitika zinthu zimene zichitika mwaukali komanso mosakaza. Akutanthauza kuti sanuqattilu abna'ahum, kuti tisakaza miyoyo ya ana awo, tipha ana awo mopanda chisoni, chifukwa akuti nthawi imene anayamba kupha ana amabanu Israeli amaphedwa ngati mmene zimaphedwera mbuzi mwina pa kurubani, kumapha ana ngati akupha nkhuku ndithu basi, kumangozinga kuponya uko, kuzinga kuponya uko. Ngati mmene akumapangira even mafarao alero anzatu awa mawesti wakafuna kupha Asilamu, basi kumangophulisa mabomba, alibe chisoni kuti mmene muli ana muli akulu. Tikuona nkhondo zimene zichitika masiku ano, peza yoti basi ndithu mizairo kukamenya chibuilding, kupha anthu ma 1000 ndi ma 1000, muli akazi muli ana. Nkhanza zimenezi zachifaraozi zinayambira kalekale. Kwa lero tisiyire pamenepa, timpempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti atipatse kumvetsetsa nkhani zachipembedzo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.